Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui g'a leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 24 hk'awꞈ, September pa 5 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va toˇ chehˇ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, shehˇ de hk'aw lo yeˬ chehˇ ve aˉ chuˇ buiˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha hk'aˬ ma chi ve htawˇ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ jawˬ, maˇ shiˍ tcuh laˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca dawˇ te puiˉ jaˇ-oˬ ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui caˇ teˇ leˬ yehˇ teˇ leˬ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ k'oˆ ve kaꞈ te mehˍ laˇ ve, caˇ tuˬ hkaoˍ monˇ k'o caˇ teˇ leˬ, hkaoˍ shawehˇ k'o le, hkaoˍ nuˉ k'o kaꞈ caˇ teˇ leˬ ve, teˇ ceuˬ le le kaꞈ aˬ htoꞈ ma caˇ teˇ leˬ ve ready made cawˬ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ hk'e g'a taˍ te ve le. Awˬ teˇ hkehˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon le, caˬ hawˉ shiˍ ve, caˬ ti ve le, g'a law ve, g'euꞈ jawꞈ ve, maˇ shiˍ ve chaw maˇ jaˇ-oˬ. Chi pa taw, oˇ hk'e ve maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˉ maˇ mehˍ, awˬ maˇ mehˍ, chi maˇ mehˍ, oˇ maˇ mehˍ, chi maˇ daꞈ, oˇ maˇ daꞈ k'oˆ chehˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ hk'e te laˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co-e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haˍ ve k'oˆ ve chi maˇ shiˍ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lawˬ-a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma lawˬ k'o chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hk'a g'a te piˇ ve pa taw, yaˇ chi teˇ hpaˍ chaw chi ve oˇ ve g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ ma haˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Hk'a sha sha-e awˬ pa e geh laꞈ sheh chi hk'o-a k'o, lawˬ-a k'o, g'a ve, sha ve ceh tiˉ shiˍ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, haˍ ve maˇ cawˬ leh laˇ k'o maˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e chi maˇ shiˍ tcuh, maˇ jawˬ tcuh. Hk'aˬ ma haˍ ve, hpu shi hk'aˬ ma ca haˍ ve k'oˆ ve chi awˬ yanˇ maˇ shiˍ tcuh. Awˬ pa awˬ e shiˍ-a ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve, shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve hk'aw lo loˍ-a laˇ k'o te piˇ ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ-oˬ. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ g'aw ve g'awˇ ve, maˇ te sha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ shiˍ-oˬ. Maˇ shiˍ tcuh laˇ-oˬ ve awˬ lawn k'o, teˇ nyi po teˇ nyi, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve hk'e, teˇ nyi po teˇ nyi loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha chaw nyi leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ te laˇ chehˇ ve pa taw, haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ jawˬ maˇ shiˍ tcuh laˇ-oˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yeˍraˍmiˆ ka naˉ ve 17, ka naˉ 5 te 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo chaw nyiˇ ceuˬ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ moˍ chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha aꞈ baˬ taˉ leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va toˇ ve chaw ceˇ. G'uiˬsha aꞈ maˇ ca ve, bon maˇ ca ve, bon maˇ te ve, G'uiˬsha aꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'o, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve chaw, shehˇ de awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve aˉ chuˇ buiˇ ceˇ. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ maˇ heˆ le, shehˇ shiˍ de haˉ pui de, mvuhˇ cha chiˆ ve, goˇ ve, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ yeˬ ve kaꞈ, suhˆ cehˬ maˇ k'awꞈ heˆ, aˉ chuˇ buiˇ, maˇ uiˍ ve maˇ mvuh ve daꞈ chehˇ pa taw, htoꞈ ma k'oˆ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Shehˇ de awˬ hk'aw lo yeˬ ve aˉ chuˇ buiˇ geh lo daꞈ ve chaw teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ tawˆ la. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va leh, bon maˇ te leh, bon maˇ ca leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hpeˆ dawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ceh tiˉ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ sha ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ haˍ ve, hpu shi kaꞈ haˍ ve, yehˬ kaꞈ jeˬ chaˇ ve, kaˇ kaꞈ jeˬ chaˇ ve, yehˇ tuˬ kaꞈ jeˬ chaˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve hk'a peuˬ kaꞈ jeˬ chaˇ, jeˬ hpoˇ jeˬ diˬ te hpoˆ leh, yehˇ yaˇ maˇ cawˬ caweh mvuhˇ htiˇ la ve a tehꞈ mehˆ meuˇ naˆ hk'a gaˬ kanˉ g'a te leh g'aˇ hteꞈ jeˬ g'a te shaiˍ chehˇ ve, daꞈ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ la. Hk'o naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve hk'e le jeˬ chaˇ vaˇ chaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le maˍ haˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ le, awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, k'o k'o mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ sho k'ai ve teˇ maˇ heˆ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ gaˬ la ve, haˍ gaˇ k'o naˬ teˇ mawˇ-e k'oˆ ve hk'a shuˍ-ehˍ le, sha ve daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ gaˬ la ceˇ. Htoꞈ ma taw G'uiˬsha maˇ yonˍ ve, G'uiˬsha maˇ g'aˇ va ve, bon maˇ te ve, bon maˇ ca ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu aꞈ nyi k'o hpehꞈ sha caꞈ, yawˇ aꞈ nyi k'o aˬ htoꞈ ma kaꞈ loˍ kuiˬ deˇ deˇ, jeˬ chaˇ vaˇ chaˇ ve tiˉ hpehꞈ ve, chi hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Htoꞈ ma taw le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va, bon maˇ te, bon maˇ ca teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve le G'uiˬsha. G'uiˬsha awˬ to k'oˆ ve mehˍ le, yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ k'o, yawˇ htaꞈ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ k'o, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'o, yawˇ htaꞈ yonˍ k'o, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve k'o, yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ-a ceˇ. Suhˆ cehˬ ceh k'awꞈ tehˆ maˍ laˇ ve le. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ loˍ paˇ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Awˬ mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ ve htawˇ maˇ dawˇ haˍ, yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ nawˉ lehˬ cawˬ ve. Mvuhˇ cha chiˇ jaˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ jawˬ k'oˆ ve maˇ shiˍ-oˬ. Awˬ hawˉ k'o a mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve htawˇ yawˇ maˇ dawˇ haˍ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ kaꞈ suhˆ cehˬ chi teˇ cehˬ yawˇ maˇ jawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ ve awˬ geu chi awˬ mawˇ iˉ kaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chawꞈ g'a chehˇ ve pa taw, yaꞈ sheh shehˇ de awˬ hk'aw lo ve aˉ chuˇ buiˇ k'o, iˉ kaˆ maˇ g'a naˉ, daꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ geu nawꞈ ve hk'e le hpehꞈ leh, mawˇ G'uiˬsha iˉ kaˆ htaꞈ g'a chehˇ ve pa taw, awˬ baˬ lo mvuhˇ cha chiˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ cha chiˆ ve chaw yawˇ maˇ caˉ daꞈ leh yawˇ ve awˬ hpaꞈ nawˉ e yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ pa taw goˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ caˉ daꞈ, yawˇ ve iˉ kaˆ, yawˇ ve awˬ geu iˉ kaˆ hk'aw chawꞈ chehˇ pa taw, awˬ hpaꞈ nawˉ e hpehꞈ ve hk'e awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, loˍ kuiˬ coˇ kuiˬ maˇ g'a gaˬ la-o tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Dawˇ haˍ ve kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Hpu g'a yehˇ tawˆ e ve kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a maˇ shiˍ tcuh laˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ yaꞈ nyi pehꞈ laˇ k'oˆ ve hk'e, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te cawˇ k'o, te cawˇ ve oˇ ve loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve, maˇ g'a chiˇ a taˇ, maˇ g'a jeˬ maˇ g'a cha taˇ, jeˬ maˇ g'a cha shiˍ taˇ, ngaˬ hui te peuˬ g'a tuˬ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ngaˬ hui ma ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ cha chiˆ ve k'o, chiˆ jaˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ ceˇ maˇ jawˬ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha chaw ngaˬ hui a maˇ shiˍ maˇ jawˬ tcuh laˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ k'o, a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ le. Loˍ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ, meuꞈ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chaw awˬ yanˇ hk'a caˆ hk'a caˆ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, maˇ jawˬ aˉ taˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, chi ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ g'a ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve suhˍ leh hiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ aꞈ nyi leh miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve pa taw, iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh htoꞈ baˬ tuˬ te luˬ tuˬ yawˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, Noˉaꞈ htaꞈ nyi ma cawˇ leh Noˉaꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, hk'aw hk'oˆ lo haw loꞈ k'oˍ lonˉ te tcuh ve, haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'aw ceˇ teˇ hpaˍ awˬ ceh awˬ ceh ca keu leh, haw loꞈ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ shehˍ ma yawˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ leh awˬ hkui ma teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hiˉ g'aˇ loꞈ e ve, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma htaꞈ hpaw baˬ laˇ ve mvuhˇ yeˬ ce la ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ teˇ hpaˍ lo cawˬ ve g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw baˬ laˇ ve iˉ kaˆ hk'a biˇ tawˆ la ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ chiˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ ve hk'aˇ ve ehˉ li ho li, ehˉ li o li, nyi li ngehˉ li le, hk'aˇ ve kuˬ hk'aˇ kuˬ hk'aˇ leh hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ lehˬ dawˇ nawˇ sha hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ ve, awˬ baˬ lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo chehˇ ve Noˉaꞈ, mvuhˇ yeˬ nehˆ ve yawˇ maˇ shiˍ, iˉ kaˆ htoꞈ taˆ la ve yawˇ maˇ shiˍ, iˉ kaˆ k'a leh iˉ kaˆ dawˬ bvuhˇ leh k'ai teuˉ te suh ve yawˇ maˇ shiˍ. Yawˇ te taˍ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, awˬ yanˇ mawˬ chaweh tehꞈ, awˬ yanˇ 150 nyi k'oˆ ve le. Awˬ yanˇ mawˬ chaweh chehˇ taˍ ve awˬ baˬ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve yawˇ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo chehˇ a ve le. Ca taw G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ baˬ lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ nyi ma hk'aw maˇ loꞈ la k'o, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ k'oˆ ve chaw iˉ kaˆ hk'oˆ te toˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ chi haw loꞈ k'oˍ awˬ baˬ awˬ ceh g'a chehˇ ve, awˬ baˬ ve iˉ kaˆ chi haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ la ve, haw loꞈ k'oˍ chi iˉ kaˆ htoꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ca taw chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve k'oˆ chi ngaˬ hui nyi ma hk'aw taˇ loꞈ la tcuh. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ceh tiˉ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ baˬ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui geh lo maˇ loꞈ la htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ baˬ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ a kaꞈ, yaꞈ piˉ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ k'o, ha lehˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le dawˇ sha ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ hiˉ tehꞈ 16 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'o jawˇmawˇ Aˍhaˆ jawˇmawˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ ngaˬ tawˇ maˇ piˇ ceh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tehꞈ liˇ yaꞈ k'oˆ aˉ ve awˬ yanˇ taˍ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve. Chi pa taw, teˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ go cho go hkehˇ hpehꞈ leh meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Zaˍtaˆ venˇ hk'aw chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ lehˬ, meuꞈ aˬ k'oˆ ve chaꞈ maˇ shiˍ aˉ ve yoˬ le. Loˍ aˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ shiˍ aˉ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ leh meuˇ ceh te caˉ leh suh tuˬ gu a ve, a ciˉ ceh tiˉ ve juˬ mui leh a ciˉ ceh tiˉ ve shaˍlonˍ chu, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve Eˇliˇyaꞈ htaꞈ te caˍ piˇ peuˬ a htaˇ, yuˇ nehˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ yaꞈ shawˉ hk'a peu-eˬ shaw leh te leh te caˍ piˇ a k'o, maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ te caˇ yaˇ gaˬ k'o, yaꞈ shawˉ cawˬ ve maꞈ k'awꞈ cawˬ laˇ ve, shaˍ chu naˍ maˇ kaꞈ oˇ maꞈ cawˬ laˇ ve, awˬ yanˇ hk'aˬ maw maw leh k'o, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ k'o, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ leh, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve meuꞈ ve kaˆ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ leh Eˇliˇyaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ taˇ maˇ jawˬ taˇ, ponˬ k'ai ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve hk'a dehꞈ g'a chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ leh ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a caˇ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve maˇ cawˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ ponˬ leh loˍ ve coˆ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'a biˇ g'a yehˇ ve hk'e ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e te chehˇ tuˬ teˇ maˬ a yehˇ uiˍ ve. Oˇ hk'e te k'o, awˬ baˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai yaꞈ piˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ maˇ jaw tcuh laˇ. Teˇ nyi pon teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve chaw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 2 ka naˆ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Kaˍnaˆ hk'aˆ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ lo hpehꞈ ve yoˬ. Chaw kaꞈ laˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ peuˬ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw ca dawˇ maˇ tawˆ hk'aˬ g'a ca vuiˬ tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ chi htoꞈ ma k'oˆ le, Yeˍsuˆ geh laˬ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ ca k'oˆ laˇ ve. Ngaˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le le, ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ chi awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le te mehˍ tehꞈ shaˍ piˇ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, loꞈ la kuiˬ lo haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ hkawꞈ shiˍ teh ve oˇ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ geh lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hkui sheh g'a tsuhˇ piˇ ve awˬ lawn k'o, jeꞈ mui pehˍ te laˬ pa taw jeꞈ hpuiˉ-ehˍ ve oˇ ve teˇ hpaˍ chi maˇ ngawˉ tuˬ hk'a peuˬ g'a tsuhˇ baˬ tuˬ teh ve iˉ kaˆ. Yeˍsuˆ chi oˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ hk'o keu tcuh ve yoˬ. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'o keu biˇ htaˇ, iˉ kaˆ oˇ ve teˇ kawˆ nyiˆ k'oˆ ve, hkui sheh tsuhˇ tuˬ iˉ kaˆ teˇ kawˆ nyiˆ, iˉ kaˆ nyiˆ ve chi iˉ kaˆ yuˬ leh oˇ hkehˉ caˇ ve awˬ hoˉ ca taw piˇ k'oˆ ve, hkehˉ caˇ ve awˬ hoˉ geh ca taw-e ve yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ nyiˉ ve kaꞈ iˉ kaˆ yoˬ. Oˇ yuˬ k'ai ve kaꞈ iˉ kaˆ yoˬ. Hkehˉ caˇ ve awˬ hoˉ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ leh dawˬ piˇ-a htaˇ, po htoˇ shu hkehˉ caˇ k'o mehˬ jaˇ ve a pehˉ meuˇ htaꞈ awˉ lawˉ taw htehˇ awˬ leh meuˇ maˇ mehˬ ve htaꞈ taw ve, nawˬ hui ve awˬ mehˬ jaˇ ve awˬ leh hk'a gaˬ teh ve law k'oˆ ve, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aiˉ k'ai ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, iˉ kaˆ hkawꞈ, haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ hkawꞈ shiˍ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ hk'a peuˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le. Mehˬ jaˇ ve a pehˉ meuˇ hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw hkehˉ caˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve chi, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ-e leh mehˆ hpfuhˇ haw lawˬ lawꞈ ve yaꞈ taw lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpu-a kaꞈ maˇ jawˬ-a taˇ yawˇ hui. Nawˬ hui a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ leh Yeˍsuˆ chi hk'e te laˇ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ k'o kaꞈ, yuˬ laˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ a shiˍ taˇ neˬ hk'a peuˬ peuˬ law awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ-a sheˍ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ taˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ jawˬ taˇ. Ngaˬ hui ve loˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi te biˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ jawˬ taˇ. Hk'a peu-eˬ lehˬ hkehˉ caˇ pawehˇ kaꞈ peuˬ k'ai ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Bon yehˬ te ve laˇ, hkehˉ caˇ ve laˇ, bon chiˇ mvuh pawehˇ te laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o G'uiˬsha chehˇ laˇ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o pawehˇ kaꞈ peuˬ ve hk'e awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ jawˬ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aˇ va chehˇ tuˬ loˍ ve, 1 Peˍtruˆ liꞈ 5:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ pa taw nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ leh ngaˬ geh g'a jehˇ laˬ k'oˆ ve, nawˬ hui dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ pfuhˇ ve teˇ hpaˍ taˇ ca te chehˇ ngaˬ geh laˬ k'oˆ ve, ngaˬ ve taˇ tuˬ taˇ, ngaˬ ve henˇ yuˬ, ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ leh nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve taˇ tuˬ taˇ sha leh lawˬ ve ceˇ, ngaˬ hui awˬ pon lawˬ hkeuˆ k'ai tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ tsuhˇ chiˇ teh piˇ-a. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ-a. Nawˬ nyi ma hk'aw k'awehˬ lawehˬ te leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ, nawˬ maˇ shiˍ maˇ jawˬ taˇ, nawˬ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te biˇ laˇ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw, maˇ shiˍ maˇ jawˬ tcuh laˇ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ tiˉ hkanˍ pfuhˇ leh, ngaˬ hui lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw te laˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve pa taw, hawˇ jaˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve aꞈ kehˉ, hawˇ jaˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ teh leh, G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ k'ai laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ, chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ chaw meuꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la. Ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ nawˉ la htaˇ, mawˇ jeˬ ciˇ caˬ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ. Awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ hk'a lehˬ g'a gu chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ maˇ jawˬ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui te tuˬ dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'e awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te peuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ keu naꞈ ve hk'e piˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve yoˬ. Zuhꞈ hpui hk'aw ceh g'a zuhꞈ taˍ ve yoˬ. Nyi ma htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ, naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ve pa taw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ na tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awehˇ lawˬ-e teˇ peuˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ hpaˍ htawˇ biˇ laˇ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ henˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ceuˬ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Kanˉ te tuˬ awˬ bon dawˇ law leh gu taˍ ve teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ leh, kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e gaˬ leh daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a ha lehˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ leuˉ leh te g'a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha yaꞈ nyi teˇ nyi teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ceh tiˉ yaꞈ nyi a shaꞈ taˇ teꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.